Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi. Innallaha yu'ala darajatuhum fil jannati wa fauna bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim wa barakatihim fid din wa dunya wal akhirah. وَاجْعَلْنَا مِنْ حِزْبِهِمْ وَيَرْزُقْنَا مَحَبَّتَهُمْ وَيَتَوَفَّنَا عَلَى مِلَّتِهِمْ وَيَحْشُرَنَا فِي زُمْرَتِهِمْ فِي خَيْرِ وَلُطْفِ عَافِيَةِ بِشْرٍ مِنْ أَسْرَارِ الْفَاتِحَةِ Tumusuzan ila jamil anbiya musallin wal malaikatul muqarrabin wal awliya salin wa ulama'il amilin wal a'immati mujtahidin tumusuzan ila jamil arrahim asyaykhin an-nafsabandiyin al ahmadin al-mudharin tumusuzan ila jamil awliya disah wabil ususil ruhi radin ahmad rahmatullah sunan ambal tumusuzan ila jamil sultan awliya jamil awliya bi'ai zaman fil alam wa khususan ila sultan awliya syekh Abdul Qadir al-Jailani وشيخنا خليل البنكلاني شيخنا الإمام النووي البندنا الجاوي وشيخ سليم سامر الحضرمي شيخ جلال الدين قمر الدين السيوطي وشيخنا الإمام حسن السادلي وشيخنا الإمام أحمد رفاعي وشيخنا الإمام إبراهيم الجوري شيخنا الإمام إبراهيم الجوري شيخنا الإمام أبي عبد الله بن علي الحداد وشيخنا الإمام علي بن أبي بكر الزغاب ثم خصوصا إلى شيخنا الحبيب هجرة السلام صلى العارفين وهجرة السلام صلى العارفين هجرة أحمد فايد السلام صلى العارفين وزين الحبيب سيد الوليد أبو محمد علوي الملك الحسني وسيد علوي الملك الحسني سيد إسماعيل اليماني وسيد سن مسعد وسيد ياسين البداني وسيد أحمد نور سيب سيد جابر اليماني سيد من قطبي سيد عبر الجزولي ثم خصوصا إلى جميل أرواح سادات الصوفيات المحققين والعلماء العاملين والأئمة المجتهدين مصنفين حديثين مفسرين أن الله يغفر لهم ويرحمهم على درجتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم وبركاتهم في الدين والدنيا والآخرة سر من أسرار الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين لنا ولوالدينا وأولادنا وأزواجنا وإخواننا وأخواتنا وأحبابنا وأصحابنا ولمن خوك علينا ولمن أحبنا ولجميع تلامذنا ولجميع مشايخنا في الدين أن الله يغفر لنا ولهم ويرحمنا ويرحمهم ويرزقنا وإياهم علما نافعا ورزقا حلالا كثيرا مباركا واسعا بالدين والدنيا والآخرة وأن الله يحفظنا ويحفظهم وينصرنا وينصرهم ويبارك فينا ويبارك فيهم وفي أمرنا وفي أمرهم وأولادنا وأولادهم وتلامذنا وتلامذهم بخير ولطف وعافية بسر من أسرار الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يصرف سوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم إنا نستودعك ما علمتنا
walakina biha idza nasitana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yajibu ala kulli muslimin amru ahlihi ay zaujatihi wa mahramihi biha ay bis salati liqaulihi ta'ala wa'mur ahlaka bis salati wa qahruhum ala fi'liha wa ta'limuhum arkanaha ay salah wa surutaha wa mubtilatiha wa mithlu salati sa'iru sara'il islam. Wa yajibu dan wajib ala kulli muslimin atas setiap orang Islam amru ahlihi ay zaujatihi wa mahramihi, yaitu memerintahkan ahli keluarganya, ay zaujatihi yaitu istrinya, wa mahramihi dan mahram-mahramnya, yaitu mahram berkaitan dengan mahram yaitu saudaranya, ya, saudara, bisa ayah, bisa ibu, anak, itu mahram namanya. Biha yakni bisalah ay bisalati liqaulihi ta'ala, karena firman Allah subhanahu wa ta'ala wa'mur ahlaka dan perintahlah ahlaka, wa'mur dan perintahlah olehmu ahlaka akan keluargamu bisalati dengan salah, waqahruhum dan memaksa hum kepada mereka ala fi'liha untuk melakukan salat. Jadi bukan sekedar memerintah, kalau memang tidak memungkinkan harus dipaksa, ya tetap harus dipaksa. Wa ta'limuhum dan mengajarkan mereka arkanaha akan rukun-rukunnya salat. Maka wajib bagi orang tua tentunya bagi suami juga mengetahui hal-hal yang diwajibkan di dalam syariat. Hal-hal yang diwajibkan di dalam syariat Islam wajib bagi umat Islam khususnya, ya, tentunya bagi yang tanggung jawab berat itu adalah suami, ya, seorang suami atau sebagai seorang bapak, ya, seorang bapak kepada anaknya, suami kepada istrinya, ya, itu berkewajiban untuk mengajarkan apa-apa yang diwajibkan oleh syariat Islam. Maka kalau kita tidak mengajarkan, dosa kita. Dosa. Kalau kita tidak mengajarkan, Ustaz bagaimana kalau seandainya saya sendiri tidak tahu mau mengajarkan bagaimana saya sendiri tentang apa yang diwajibkan oleh Allah dalam syariat itu, banyak hal yang tidak tahu. Maka perlunya kita memondokkan anak kita atau meletakkan anak kita pada lembaga-lembaga pendidikan agama, atau kita pasrahkan pada ustadz, pada kiai, agar supaya apa? Agar supaya tahu anak-anak kita tentang syariat Islam, ya, tentang apa yang diwajibkan, karena itu penting dan itu wajib hukumnya, ya, wajib. Maka harta yang untuk kita tasarrufkan, kita belanjakan untuk anak kita mondok, untuk biaya mondok, untuk biaya lembaga pendidikan dan sebagainya, itu nantinya akan mendapat ganti dari Allah. Itu sudah mendapat kewajiban, itu kewajiban kita. Dan itu adalah harta yang kita tasarrufkan untuk anak pondok, ya, untuk anak kita mengaji, itu berarti harta kita ditasarrufkan di jalan Allah, di dalam jihad di jalannya Allah. Lah harta itulah yang nantinya akan ikut kita ke akhirat. Harta itu yang nantinya akan ikut kita ke akhirat. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, penting bagi kita terkadang, ya, terkadang kita itu berangkat pagi, pulang petang, menumpuk harta. Namun harta tersebut terkadang, ya, setelah kita tua malah kita tidak bisa menikmati apa-apa, ya. Bahkan tidak kita bawa, kita meninggal dunia, harta kita tinggalkan. Bahkan tidak sedikit yang akhirnya menjadi rebutan ahli waris. Maka paling penting kalau kita cerdas, ya, harta yang kita
cari selama ini, kita bawa ke akhirat dengan cara apa? Kita belanjakan di jalan Allah dengan melalui jihad di jalan. Terutamanya adalah untuk membiayai anak-anak kita, membangun atau mendidik anak kita, menjadikan anak kita itu menjadi anak yang soleh dan soleha. Itu paling penting. Karena untuk menjadikan anak soleh dan soleha itu tidak ada di luaran sana, tidak ada di sekolahan SD, SMP, SMA, enggak ada. Yang ada di mana? Di lembaga-lembaga pendidikan agama, terutama di pondok-pondok pesantren. Jangan takut kita masukkan ke pondok pesantren anak-anak kita. Yang terkadang kita salah dalam mempersepsikan. Bapak ibu sekalian, jangan pernah khawatir tentang harta anak-anak kita. Terkadang kita terlalu khawatir setelah kita meninggal dunia, apa yang akan dimakan oleh anak kita. Dan itu terkadang, dari mana nanti dia mendapatkan harta, lalu dia seumpamanya berkeluarga, dari mana dia dapat pekerjaan dan kita terlalu khawatir seperti itu. Padahal setiap jiwa itu dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Sebagaimana orang tua kita meninggalkan kita, kita tetap bisa hidup, kita tetap bisa berkarya, kita tetap bisa beraktivitas, bahkan kita tetap bisa membiayai anak istri kita. Seperti itu. Semua, tidak semuanya. Oh iya kan anu mendapat peninggalan, Ustaz. Tidak semuanya orang mendapatkan peninggalan, Pak. Kan gitu ya. Tidak setiap orang mendapatkan peninggalan. Banyak dari mereka yang tidak mendapatkan peninggalan ada, gitu loh. Tidak mendapatkan peninggalan, tidak mendapatkan ahli warisan dari orang tuanya. Bahkan ditinggal hutang ya. Tapi bagaimana kalau sudah memang takdirnya Allah menjadikan anak tersebut menjadi orang kaya, ya tetap kaya, gitu loh. Kalau takaran rezekinya banyak, ya tetap banyak, begitu, gitu loh. Karena rezeki itu jaminan dari Allah. Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha. 'Ala Allah, ya, bukan 'alal walidain. Ya. Tidak ada dari makhluk ciptaan Allah yang melata di muka bumi ini kecuali adalah dari atas Allah, dari Allah rizkinya. Jaminan Allah, dijamin oleh Allah rizkinya. Begitu. Jadi artinya apa? Bahwa semua dari kita, anak kita, istri kita, ya, saudara-saudara kita, siapapun dia, dari satu jiwa itu ada takaran rizkinya dari Allah Subhanahu wa taala. Gitu. Jadi jangan pernah khawatir, gitu loh. Jangan pernah khawatir. Gitu ya. Seperti itu. Bukan rizki itu yang menjamin orang tua, tidak. Bahkan tidak sedikit orang tua meninggalkan rizki kepada anaknya, ya, karena memang anaknya itu tidak dididik dengan ilmu agama. Akhirnya apa, Pak? Hancur, ya. Harta yang semula oleh orang tuanya dikumpulkan, dia dengan bekerja keras, akhirnya apa? Hancur berantakan. Harta tersebut hanya dibuat untuk foya-foya, bahkan dibuat untuk narkoba. Na'udzubillahi min dzalik. Ya. Karena apa? Karena sebuah kesalahan. Ya. Yang paling baik, gitu ya, anak kita ditinggalin ilmu, itu yang penting. Makanya Sayyidina Abu Bakar ketika menjelang wafatnya ditanyakan, ya, bertanya kepada anaknya, bukan masalah ma ta'kuluna min ba'di, bukan begitu, apa yang kau makan setelah aku meninggal nanti, tidak, tapi ma ta'buduna min ba'di, apa yang kau sembah setelah aku meninggal nanti. Lah, maka tergantung bagaimana kita mendidik anak kita sejak dini. Nah, membangun anak kita, mendidik anak kita menjadi anak soleh dan soleha, ini menjadi kewajiban bagi setiap orang tua. Dan imbasnya apa, Pak? Imbasnya kepada kita juga, baiknya kepada kita, karena anak itu adalah aset bagi
bagi kita setelah kita tua, ya. Karena kalau kita itu, kalau anak itu tidak ditinggalin ilmu, Pak, ya, serba repot. Kalau anak ditinggalin ilmu, kalau kita banyak harta, meninggal dunia, harta kita jadi rebutan karena tidak ditinggalin ilmu. Kalau kita miskin, ya, kita meninggal dunia, malah apa? Main dua orang tua. Pak, aku gak pantas sampean tak dungakno, sampean gak tahu iling nang aku. Kan ngono akhirnya. Sampean ninggalno utang malah mati, ninggali utang gak ninggali dunyo. Lha apa aku mikiri sampean? Ah, kalau anak yang tidak soleh seperti itu. Tapi kalau anak soleh, kalau anak ditinggalin ilmu, tidak akan begitu. Ya. Dia didapatkan tirkah, dapat peninggalan harta dari orang tuanya. Dia adem, dia bagikan bahkan untuk orang tuanya. Dibuat sedekah, dibuat ke masjid, dibuat wakaf ini, wakaf itu dan sebagainya. Karena apa? Yang terpikir adalah bagaimana anak yang soleh itu, bagaimana orang tua mendapatkan tempat yang layak di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana orang tua kita mendapatkan pengampunan dan amal baiknya diterima oleh Allah. Itu bagi anak yang saleh. Maka pentingnya kita membangun atau mendidik anak saleh. Gitu loh. Kita tinggalkan ilmu. Kalau anak kita tinggalkan ilmu, meskipun kita tidak punya harta, orang anak tersebut akan senantiasa qanaah menerima. Ya, karena apa? Dia tetap akan merasa, ya Pak, meskipun engkau tidak meninggalkan aku harta, tapi kau telah meninggalkan aku ilmu. Karena engkaulah aku tahu, karena engkaulah aku mendapatkan ilmu begini, karena engkaulah aku dewasa, karena engkaulah aku bisa begini. Nah, anak yang soleh akan senantiasa seperti itu cara berpikirnya. Itulah. Ya, maka sangat penting bagi kita menjadikan anak kita menjadi anak saleh. Nah, anak saleh tidak bisa kita dapatkan di pendidikan-pendidikan umum, pendidikan yang formal, SD, SMP, SMA, enggak ada. Walaupun madrasah itu hanya sekedar, kadang hanya sekedar penyampaian materi, ya. Materinya disampaikan materi agama, tapi secara praktek realitanya bertentangan terkadang, ya, tidak sejalan dengan materi yang disampaikan. Nah, oleh karena itu Bapak Ibu sekalian, wa ta'limuhum arkanaha, dan wajib mengajarkan hum kepada mereka, yakni mahramnya dan juga kepada istrinya atau keluarganya, arkanaha, akan rukun-rukunnya salat. Nah, juga berkaitan dengan salat, dengan sesuatu apapun saja yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syurutaha, dan syarat-syaratnya salat. Wa mubtilatiha, dan apa yang membatalkan salat. Wa mithlu salati, dan seperti perumpamaan salat. Sa'iru sara'i'i, seluruh syariat-syariat Islam, syara'i'il Islam, syariat-syariat Islam, ya, yang diwajibkan. Qala Ad-Dumairi, berkata siapa Syekh Ad-Dumairi Muqtada. Berkata siapa Syekh Ad-Dumairi Al-Muqtada, Kalamur Raudah, di dalam kitab Raudah, anna zawjah, sesungguhnya suami, laisa lahu darbu zawjatihi, tidak ada lahu bagi zauj, bagi suami, darbu zawjatihi, apa memukul istrinya suami, ala tarkis solati, atas karena meninggalkan solat. Lakin akan tetapi fitatawa, di dalam kitab fatwa Ibnul Bar, ya, Ibnul Barizi, annahu, sesungguhnya sa'an yajibu ialah wajib alaihi, apa yaitu darab, ya, alaihi wajib alaihi atas suami, amruha, apa memerintahkan zaujah bisolati, dengan solat.
fi auqatiha, di setiap waktunya salat. Wa darbuha, dan memukulha akan istri, alaiha, atas meninggalkan salat. Intaha. Artinya apa? Berbeda pendapat di dalam permasalahan memukul istri, bagi istri yang tidak melaksanakan salat. Ada sebagian ulama berpendapat ya, bahwa tidak ada kewajiban, tidak ada keharusan memukul istri bagi istri yang meninggalkan salat. Kalau toh istri meninggalkan salat tidak boleh dipukul, tapi tetap harus diperintah setiap waktunya. Ini enggak bisa ditutup ya. Enggak bisa ditutup, Mas. Karena suara dari luar mengganggu sekali itu. Atau bilangkan suaranya dikecilkan gitu. Ganggu. Tetap masuk ya. Ya Allah. Jadi tidak ada kewajiban, ya tidak ada keharusan untuk bagi seorang suami memukul istri. Tapi menurut pendapat Ibnul Barizi, ya di dalam kitabnya Fatawa Al Barizi Ibnul Barizi, di sana dijelaskan bahwa bagi istri yang setelah diperintahkan setiap waktunya untuk melaksanakan sholat, tapi tidak mau melaksanakan sholat, maka wajib dipukul. Itu di dalam kitab Fatawa Ibnu Barizi. Nah, sebagian jadi khilaf ulama. Sebagian ulama berpendapat tidak harus, tidak boleh memukulnya, tapi sebagian lagi ulama berpendapat boleh memukulnya, bahkan harus memukulnya, memukul istri manakala istri tersebut tidak mau melaksanakan sholat gitu. Tapi artinya memukul, Pak, hanya sekedar memukul, tidak sampai membahayakan ya. Memukul tidak sampai membahayakan. Jadi jangan sampai memukul yang sifatnya membahayakan, tidak boleh juga. Ya. Wa yajibul amru, dan wajib al amru, apa memerintahnya, wa qahruhum, dan memaksanya, wa ta'limu aidon, wa ta'limu aidon, dan mengajarkan juga, akala kulliman, atas setiap orang, qadara alaihi, yang mampu, alaihi atas orang, ail madhkur, orang yang disebut, minal amrih, dari memerintah, wal qahrih, dan memaksa, wa ta'limi min ghairihim, dan mengajarkan min ghairihim, dari selain mereka. Artinya juga wajib ini, kewajiban memerintahkan untuk melaksanakan sholat juga bukan hanya kepada anak istri saja dan mahram-mahram kita saja, tapi juga ada kewajiban bagi kita untuk memerintahkan kepada orang lain manakala kita mampu ya. Manakala kita mampu ya untuk memerintahkan kepada orang yang kita perintah ya, kepada orang lain, maka kita wajib memerintahnya ya, memerintah yajibu amru, bahkan memaksanya, memaksa untuk melakukan salat, melaksanakan salat. Wa ta'limu aidan, dan juga mengajarkannya, wajib gitu loh. Wajib bagi kita mengajar ya, ilmu-ilmu agama, syariat Islam yang diwajibkan oleh Allah kepada orang lain, bukan hanya kepada anak istri saja ya, juga kepada orang lain ya, yang memang kalau kita mampu mengajarkannya. Kulliman qadara alaihi, dikatakan setiap orang qadara, yang mampu, alaihi atas mengajarkan, memaksa, dan memerintahkan itu gitu. Maka wajib min ghairihim, dari selain mereka. Dari selain mereka maksudnya dari selain
zaujah dan selain istri, anak dan mahram. Al madhkurin yang disebut minal wali dari nyatanya para walinya, wamulati wamulatil amri dan orang yang menguasai ya untuk memerintahkan, wazauji dan suami, wadi mahramin dan orang yang mempunyai mahram, wadalika dan adapun hal tersebut kasulha il muslimin seperti orang-orang yang baik di kalangan orang-orang Islam. Artinya apa? Kita sebagai umat Islam harus melihat umat Islam lainnya sebagai saudara. Maka ketika kita melihat orang Islam lainnya, walaupun dia bukan saudara kita, bukan istri kita, bukan anak kita, maka harus kita ajarkan. Kita didik, kita berikan pendidikan, kita ajarin, ya. Kita ajarin apa-apa yang disyariatkan oleh Allah, apa-apa yang diwajibkan oleh Allah, terutama permasalahan sholat, gitu ya. Bahkan orang baru mu'alaf, baru masuk agama Islam pun, ya, wajib bagi kita yang kalau kita tahu, ya, yang mendampingi atau yang dekat dengannya untuk mengajarkannya, mengajarinya, mengajari tentang sholat. Ya. Mulai kapan dia wajibnya sholat? Ya sejak dia membaca dua kalimat syahadat. Kalau tidak tahu Ustaz, setahunnya. Maka ajarkan pertama kali adalah, yang pertama adalah niatnya. Ya. Niat apa? Niat sholat, usolli fardhul dzuhri dan sebagainya, usolli fardhul asri. Nah, setelah itu ajarkan takbirnya, takbiratul ihram, takbir intiqal, mulai dari berdiri, rukuk, iktidal, sujud dan sebagainya. Terus yang ketiga, ajarkan bacaan Fatihah. Karena apa? Bacaan yang wajib di dalam sholat itu adalah Fatihah, gitu loh. Dan itu adalah merupakan rukun. Ajarkan itu sehingga sedikit demi sedikit dia akan tahu. Ya, setelah tahu dia niat, enggak apa-apa langsung sholat saja. Tahu niat saja langsung sholat. Setelah tahu niat selanjutnya tahu Fatihahnya, tetap sholat saja, gitu loh. Tetap melakukan sholat seperti itu. Jangan dibiarkan dia nanti kalau sudah tahu semua baru kan sampean sholat. Jangan begitu, ya. Mulai sejak dia diajarkan sudah langsung ajarkan, lakukan dia untuk melaksanakan sholat. Pasal ini menerangkan fi furudul wudu'i tentang kewajiban wudu. Wa min syuruti sholati dan di dalam syarat-syaratnya sholat dan syaratnya sholat. Walau sholatan janazati, walaupun sholat janazah. Wasajadata tilawati dan sujud tilawah, wasyukri dan sujud syukur. Pasal ini menerangkan tentang fardhunya wudhu, syaratnya sholat, ya, dan termasuk juga syarat sholat janazah, sujud tilawah dan sujud syukur. Ya. Al wudhu adapun wudhu huwa adapun wudhu bidhammil wawi dengan dhammanya wawu ismun ialah isim, litanaddu bih ialah untuk membersihkan, wa tawaddu'ih dan untuk melakukan wudhu, ya tawaddu' untuk menggemilaukan, wa huwa adapun wudhu muradun yang ialah yang dimaksud guna di sini, wa amma bi fathiha adapun bi fathhi wa amma bi fathiha adapun dengan fathahnya waw wudu, ya, dengan fathahnya waw wudu bukan wudu tapi wudu, kalau seumpamanya pakai wudu fa huwa ismun lima huyia, kalau pakai fathah ya, jadi menjadi bacaannya wudu ismun ialah isim lima bagi sesuatu, ya, bagi barang huyia yang menyediakan wa'akan ma' wa'idah, ya, wa'idah dan menyediakan lidhalika akan hal tersebut kama ilmi do'atih seperti menyediakan air mido'
air untuk dibuat wudu bikasril mimi dengan kasrohnya mim, wasukunil ya'i dengan kasrohnya ya'mi do, wabil hamzati dan dengan hamzah, wama'il hanafiyah dan air bangsa Hanafi, walal ibriki dan tidak bukan air, ya, wal ibriki dan air kendi, air yang dikeluarkan dari kendi. Bikhilafi berbeda hanya ma sesuatu fi ma'danihi, di dalam sesuatu ma sesuatu fi ma'danihi di dalam sumbernya air, kalbahri seperti air laut, wal bi'risan seperti sumur, fala yusamma maka tidak dinamai apa ma'ul bahri wal bi'r, dalika akan hal tersebut wudu, ya. Kalau air yang memang disediakan untuk wudhu memang dikatakan mido. Mido artinya air yang untuk buat wudhu. Tapi kalau air bi'r, air bahar, ya, itu air sumber namanya. Air dari lautan, air sumur, ya, itu tidak dinamakan mido. Afadahu memberikan faedah akan hal tersebut atiyah, siapa syekh atiyah. Wa furuduhu adapun fardhonya wudhu, ai wudu isitatun ialah ada enam. Alwan walu adapun yang pertama niatun ialah niat, ai niatu taharati yaitu niat untuk mensucikan di salati, untuk melaksanakan salat. Jadi niatnya niat untuk mensucikan di salat. Ya. Wala yakfi dan tidak cukup niatu taharati dengan mengatakan niat tahara saja. Ya. Tidak cukup dengan mengatakan niat taharah, niat bersesuci. Al-wajibati yang wajib ala ma'atamadahu, atas pendapat, atas sesuatu i'tamadahu yang kokoh. Ibnu Hajar siapa? Syekh Ibnu Hajar. Fi ba'di kutubihi di dalam sebagian kitabnya. Jadi tidak cukup ala dengan nawaitul wudu'a, gitu ya, perkataan nawaitul wudu'a li taharati. Itu tidak cukup menurut pendapat yang muktamad, yaitu menurut pendapat Ibnu Hajar. Wa tamadah dan bersikokoh fi ba'di kutubil ukhra, di dalam sebagian kitab yang lain, iktifa'a bidzalika, apa mengambil cukup bidzalika dengan hal tersebut, yaitu dengan hal tersebut maksudnya niat taharah, niat di taharah, nama itu di taharah, ya. Tapi sebagian ulama di dalam kitab lain itu mengatakan cukup dengan mengatakan nawaitu wudu'a li taharati. Ada yang mengatakan cukup bidalik. Hakahu menceritakan hu akan hal tersebut Al-Qurdi, siapa? Syekh Imam Al-Qurdi. Wala yakfi dan tidak cukup an-niyatu apa an-niyatu taharati apa niat taharah faqat, ya. Kalau hanya sekedar mengatakan niat taharah, ya, niat taharah, niat nawaitu li taharah saja faqat, na'am, itu tidak cukup. Artinya tidak boleh, tidak sah dibuat niatnya wudu. Na'am ya, falau nawa, maka jika berniat biqaulihi dengan perkataan orang nawaitu taharata jami'al anwa'iha, ya. Saya niat nama itu, saya niat at-taharatah, yaitu bersesuci, jami'an wahya akan semua macam-macamnya taharah, ajaza'ah, maka mencukupi manawa, ya, ajaza'ahu maka mencukupi hu akan manawa, kama sebagaimana naqolahu menukil hu akan hal tersebut Al-Qurdi, siapa? Saya Imam Al-Qurdi anul i'ab, dari kitab i'ab. Memang tadi kan sudah dikatakan bahwa sebagian ulama di kitab lain, khususnya di dalam kitabnya Syekh Imam Al-Qurdi, mengatakan bahwa mengambil cukup artinya boleh, sah, kalau seandainya orang niat dengan niat nawaitul litaharati, ya. Kalau mengatakan itu nawaitul taharata jami'an wa'iha, ibaratnya gitu. Itu bisa dikatakan boleh, cukup, sah, ya. Sebagian ulama mengatakan, tapi sebagian lagi tidak mengatakan tidak cukup, harus
lengkap nawaitul wudhu'ah, harus pakai wudhu'ah. Sebagaimana dikatakan di dalam kitab Al-I'ab, kebolehannya tersebut ya. Bil qalbi yakni mahalluha mahallun niyah. Mahallun niyah bil qalbi yaitu di hati. Li'annal mahallan niyah, karena sesungguhnya tempatnya niat al-qalbu ialah hati. Wa yata'allaqu, dan berkaitan biha dengan niat, ahkamus sab'atun, apa hukum-hukum yang tujuh. Wa nadhamaha, dan nadham, dan menadhamkan ha akan ahkam at-ta'iyu, siapa at-ta'i al-maliki ya, Ibnu Hajar, siapa Ibnu Sa'id Ibnu Hajar al-Asqalani, fi qaulihi, di dalam perkataannya, sab'u su'alatin atat fin niyatin tadili man koronaha bila wasni hakikatun hukmu mahallu wa zaman kaifiyatun syartu wa maksudun hasan. Itu dinadhamkan oleh Syekh Ibnu Hajar al-Asqalani ya. Sab'un, ada tujuh su'alatin, pertanyaan. Ada tujuh atat yang akan datang biniyatin, di dalam niat ta'ti. Ta'ti yang datang liman, bagi orang, koronaha yang bersamaan ha akan niat, bilawasan tanpa bilawasan, tanpa ngantuk. Hakikatun, adapun hakikatnya niat ya. Jadi yang berkaitan niat yang akan dibahas di sini, yang pertama hakikatun, yaitu hakikatnya niat. Apa sih hakikatnya niat? Wa hukmun, yaitu hukumnya. Yang kedua hukmunya niat. Wa mahallun, dan yang ketiga adalah tempatnya niat ya. Wa zamanun, dan yang keempat adalah waktunya niat. Wa kaifiyatun, dan yang kelima adalah caranya niat. Syartun, dan yang keenam adalah syaratnya niat. Wa maksudun, dan yang ketujuh adalah tujuan daripada niat hasan ya, yang baik, tujuan yang baik. Jadi ada tujuh yang nantinya akan dibahas yang berkaitan dengan niat. Sudah masuk? Hah? Kurang? Hah? Kurang 5 menit. Baik. Jadi nanti akan ada bahasan berkaitan dengan niat ya. Niat ya, entah niat wudu dan sebagainya, itu ada 7 bahasan yang akan dibahas. Yang pertama, apa hakikatnya niat, apa hukumnya niat, apa di mana tempatnya niat, kapan waktunya niat ya. Terus bagaimana caranya niat, syaratnya niat itu seperti apa, dan tujuan niat itu artinya apa. Au niyatun ghairiha, atau niat ghairiha lainnya taharah. Ya, niat lainnya taharah. Au ghairu niyatin taharatu lisalati minan niyatil mujaziah. Atau niat yaitu selain niat taharah bersuci, lisalati untuk salat, minan niyati dari niat mujaziatin yang dia dirasa cukup. Ada pertanyaan sebelum saya akhir? Gak ada pertanyaan? Baik. Au niyatu ghairiha, wallahu a'lam bishawab. Sampai di sini, mudah-mudahan apa yang kita bahas mulai awal hingga akhir diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan dijadikan dapat menghantarkan diri kita untuk mendapat ridho dan cinta Allah, dan membawa diri kita masuk dalam mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin Allahumma. على هذه النيه بسر من أسرار الفاتحة. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. سورة الذين أنعمت عليهم والمغضوب عليهم والضالين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu li jalali azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tujina bi amjim al-ahwal wal-afad wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sayyat wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairat wal hayat wa ba'dal mamat wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Allahumma taqabbal salatana wa siyamana wa qiyamana wa sujudana wa ruku'ana wa atidalana wa tasbihana wa tahmidana wa tahlilana wa jami' amalina ala khair birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata mal abrar ya azizi wa bar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin la hadratin nabiy sir min asraril fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Asyhadu